Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Video kali ni video ringkas saja sebab saya nak cover pasal diode. So ada soalan dekat dalam final yang saya rasa saya tak cover tapi dia ada keluar pula dalam final. Okay, diode kita dah buat kan, dia punya eksperimen kan, eksperimen yang ketujuh kalau tak silap saya. Okay, kalau you buat betul-betul masuk dekat dalam lab, you akan guna diode yang ni lah. Dia punya bentuk macam ni. Okay, diode ni, diodes are used as rectifier and also a voltage limiting for protection purpose. Okay, rectifier ni maksudnya dia convert daripada AC ke DC. Kan mula-mula masuk arus terus kan, kalau ingat lagi. Lepas tu dia punya output, kita bergantung kepada jenis rectifier. Mungkin output dia akan jadi macam ni saja atau akan jadi macam ni saja. Ini maksudnya arus terus lah. Dia tak ada positif negatif. Dia cuma ada satu part je. Dia cuma ada part positif saja. Yang ni pula cuma ada part yang negatif saja. Dia harus terus. Okay. Okay, type of diode. Ada beberapa jenis diode. Diode yang pertama kita panggil sebagai Zener diode. Okay, Zener diode dia punya bentuk real dia macam inilah. Kita gunakan Zener diode ni untuk stabilize the alternating current voltage in the power supply circuit. This diode operates similar as power diode. Dia punya operation dia sama je macam diode yang ni. Ni kita panggil sebagai power diode yang kita biasa jumpa. Yang ni adalah power diode yang kita biasa guna. Okay, dia punya operation sama je. Tak apa, saya rasa you all tak perlu tahu dia punya operation. You cuma perlu tahu yang diode ni tugas dia adalah sebagai rectifier kan. Dia convert from AC to DC. Lepas tu macam mana dia nak convert, macam mana proses dia. Okey, simbol dia Melayu pula. Simbol untuk Zener diode, saya tak lukis sini Simbol untuk Zener diode macam ni. Okey, ni Zener diode. Kalau diode biasa macam ni kan. Yang ni kan. So kalau Zener dia ada ni. Dia ada sengit sikit kat situ. Okay, ni untuk Zener Okay, power diode. Okay, diode yang kita guna biasa panggil ni power diode. Used to convert AC current to DC current. Okay, saya cakap tadi, its body is made from black plastic. Okay, simbol dia kejap Okay, sambung tadi power diode kan. Okay, power diode, yang diode biasa kita guna ni kita panggil sebagai power diode. Okay, convert daripada AC to DC. Okay, simbol dia tak keluar pula. Okay, simbol dia macam tadi tu lah. Simbol dia yang macam biasa you all jumpa tu. Okay, ni simbol untuk power diode. Okay, lagi jenis diode yang ketiga. Okay, ketiga ni keempat adalah Schottky diode. Okay, ni simbol untuk Schottky diode. Okay, Schottky diode is a semiconductor diode formed by the junction of a semiconductor with a metal. Dia ni Schottky diode ni macam mana nak cakap dia ada junction dia kita guna metal sebagai junction. Schottky diode have a low forward voltage drop between 0.15 to 0.45. Okay, dia punya forward voltage drop dia rendah. Kalau power diode biasanya dia punya voltage drop dia adalah dalam range 0.7 volt. Okay, and very fast switching action. Biasa kita guna diode ni untuk switching lah, untuk switching. So Schottky diode ni adalah switching device yang terbaik sebab dia adalah very fast action. Okay, itu untuk Schottky diode. You all cuma tahu ni je lah, dia punya simbol, lagi dia punya description sikit-sikit kan. Okay, light emitting diode, ini yang biasa jumpa. You all pernah nampak kot, ada warna putih, ada warna merah, warna hijau, biru kan. Dia punya simbol sama juga macam diode tadi, cuma dia ada anak panah ni. Anak panah ni menandakan yang dia ada cahaya lah. Okay, yang macam kain ni, macam kain skirt ni, anode, positif. Semua sama. Diode yang sebelum tadi pun sama. Yang macam skirt ni, yang bawah ni, kita panggil positif. Okay, yang sebelah dia, kita panggil negatif. Yang ada palang ni, negatif. Okay. Okay, LED, light emitting diode, is a special type of PN junction diode. The light emitting diode is specially doped and made of a special type of semiconductor. Okay, this diode can emit light. Okay, bila dia forward bias dia boleh emit light. Forward bias ni maksud dia dalam bahasa senang dia adalah dia on lah. Forward bias ni on. Okay,
Aluminium, indium gallium phosphide dengan indium gallium nitride are two of the most commonly used semiconductor for LED technologies. Okay, ni material yang biasa kita gunakan untuk LED. Okay. Okay, diode yang seterusnya, bahasa Melayu pula yang ni. Diode varactor. Okay, ini dia punya bentuk dia yang real, diode varactor. Juga dikenali sebagai diode kapasitor, boleh ubah atau varicap, mengawal voltan yang merentasinya, digunakan sebagai satu komponen dalam litar resonance. Okay, diode varactor ni diode boleh ubah lah. Nak senang tahu dia diode boleh ubah, bahasa Inggeris apa ya? Nanti you all cari ini convertkan dalam English kalau you nak tulis nanti dekat jawapan. Okay, ni dalam bahasa Melayu. Okay, diode varactor adalah diode yang kita boleh ubah, kita boleh varies. Sama macam resistor. Kalau resistor boleh ubah, kita panggil sebagai potentiometer. Kalau resistor, kalau diode boleh ubah ni saya tak pasti. Varactor lah kot, varactor diode. Okay. How a diode works? A diode only allow current pass through it in one direction only. Okay. Cuma one direction. Sebab tadi diode kan fungsi dia convert daripada AC ke DC kan. DC ni direct current in one direction kan. Okay, sebab tu dia kata kat sini diode cuma membenarkan current lalu dalam satu direction saja. The polarity of the voltage forward bias and reverse bias applied to a diode determines whether or not the diode will conduct the electric current. Okay, kalau forward biasanya dia on, reverse biasanya dia off. Okay, application of diode as rectifier. Ini saya ada explain dekat lab hari tu kan, macam mana kita nak tentukan dia punya output. Ini input biasanya dalam bentuk sinusoidal. Okay, output macam mana kita nak tentukan? Kita tentukan berdasarkan dua keadaan. Keadaan yang pertama, kita tengok polarity of the diode. Polarity of diode ni kita nak tentukan which one to remove. Polarity of the diode towards node ataupun output. Okay, kalau kat sini, circuit sini, output dia yang ni lah kan, ni output dia. Okay, dia punya polarity towards output ni adalah negatif lah kan, negatif. Yang ni positif. Jadi yang kita nak kena remove adalah part negatif. Which one to remove bergantung kepada polarity of the diode towards load ataupun towards output ataupun towards load ataupun node ke. Towards sini lah tu yang belah kanan ni. Okay, so yang ni kita nak remove remove dia punya positive part. So ni kita remove, dapatlah output dia macam gini kan. Okay, yang kedua kita nak tengok polarity of the voltage ataupun battery in clockwise, arah jam. Yang ni kita nak tentukan axis. Axis mana nak start. Okay, untuk macam ni dia tak ada bagi addition voltage kan. Yang ni kita tak termasuk input dengan output tak termasuk. Dia cuma kalau dia ada bagi additional voltage kat sini, misal kata ada DC supply kat sini, bateri kan. So dia punya arah polarity sekejap okay, polarity of voltage kalau kita buat clockwise direction kat dalam loop ni, anak panah ni, arrow ni akan jumpa arah positif dulu kan. Ni adalah positif kan, ni positif, ni negatif. Dia akan jumpa positif dulu. So misal kata kat sini ada 1 volt, so axis akan start pada positif 1 volt. Kat sini akan jadi positif 1 volt axis ni. Tapi yang ni dia tak bagi kan, jadinya start from 0. Okay, ada beberapa jenis
Clipper saya cover untuk clipper saja. Clipper hari tu dah explain kan. Clipper pun dah explain sebenarnya. Cuma hari ni kita nak recap balik clipper. Okay, ada beberapa jenis clipper, iaitu series dan parallel lah. Parallel ataupun shunt clipper. Shunt dengan parallel ni sama Okay, series clipper pula terbagi kepada negatif dan positif. Okay, kenapa dia panggil negatif? Panggil negatif sebab yang dia nak remove tu adalah part negatif. Okay, yang ni tadi saya cakap kan, kita tengok dekat toward the output, apa polarity untuk diode. Sini negatif kan, jadinya kita remove dia punya part negatif. So dapat output macam gini. So output dia as it start from 0 sebab kita tak ada external voltage kat sini kan. Lagi satu, untuk diode ni pun dia tak bagi tahu berapa banyak voltage through the diode ni. Kalau dia kata, misal kata contoh dia bagi kat sini adalah 0.2 volt. 0.2 volt. Lepas tu kat sini polarity dia, sini positif kan, sini negatif. Bila you all buat clockwise, dia akan jumpa positif dulu kan. Positif dulu. Jadinya axis dia akan start pada 0.2 volt. Okay, dekat sini adalah 0.2 volt. Itu kalau soalan mention voltage through the diode is 0.2 volt. Kalau mention. Kalau tak mention, you all boleh assume voltage kat sini adalah 0 volt. Okay. Okay. Lagi satu, series negative clipper with positive VR. Okay. VR ni, R kat sini lah, dekat resistors ni. So dekat output, polarity diode adalah negatif. So dia remove part negatif. Tapi kita ada external voltage kat sini. Dia tak bagi tahu berapa kan. Okay, sini bila kita buat clockwise kat sini, dia akan nampak positif dulu. Positif. So axis start from positif. Okay, kat sini lah positif. Axis dia memang start kat kosong. Cuma dia punya remove part tu sampai ke negatif. Sampai ke positif sini kan. 0.2 kan. 0.2. Maksud saya VR lah kat sini. VR kat sini. Okay. Lagi satu, series negative clipper with negative VR. Tadi positif VR. Yang ni negative VR. Okay. Yang ni dijumpa bila buat clockwise direction, dijumpa negatif dulu. Ni negatif. Yang pendek negatif. Yang panjang ni positif. So, part yang kita nak kena remove adalah negative VR. Sini kan negatif kan. Jangan sampai kosong. Sebab kat sini ada external voltage. So, negatif VR lah kat sini. Mungkin negatif 1 ke kan, negatif 1 volt ke. Tapi kalau soalan ada mention voltage dekat diode ni, misal kata 0.2, yang ni pula adalah 1 volt. Kita buat clockwise kan. Clockwise kat sini kita akan dapat positif 0.2. Dia jumpa positif dulu kan. Lepas tu ni negatif 1. So you kena buat lah 0.2 minus 1. So akan dapat negatif 0.8 volt. Jadi kat sini dia akan remove sampailah negatif 0.8 volt. Okay, kat sini adalah 0.8 volt. Okay, faham yang ni? Yang ni nanti kena letaklah details berapa banyak voltage kat sini kan. Part sini apa, part sini apa. Okay. Okay, yang ni series positive clipper. Positive clipper maksudnya dia remove part yang positif. Sebabnya through the output, dia punya polarity of diode adalah positif kan. Ingat yang kain skirt ni positif. Okay, dah habis. Shunt clipper sama je, dia punya method untuk remove part mana yang nak kena remove dengan alamak, tak ada pen pula yang ni. Macam ni. Dia punya method untuk part mana yang nak kena remove, lepas tu nak sampai mana, sampai part C, sampai mana yang kita nak kena remove, sama juga macam yang series tadi. Kita consider dua benda. Satu dengan dua tadi kalau ingat. Satu polarity diode. Yang kedua polarity voltage. Kalau kita guna clockwise direction kan, clockwise direction. Okay, kalau macam gini ni through the output yang ni lah, yang ni through the node kat sini.
You jangan confuse pula kalau Shan jangan tengok yang bawah ni, tengok yang atas ni, yang positif ni. Okay, so yang ni adalah negatif kan, ni positif. So kita akan remove part negatif. Remove part negatif sini. Sini kita tak ada external voltage. Lagi satu, diode, kalau dia tak bagi tahu berapa nilai voltage untuk diode, so kita consider sebagai 0 volt. Kalau dia bagi tahu kat sini misal kata 0.7 volt, so kita buat kat sini clockwise direction. Kita akan jumpa negatif dulu kan. So negatif 0.7 volt lah. So kat sini dia akan dapat macam ni lebih kurang. Kan? Okay, sini adalah negatif 0.7 volt. Okay. Itu je. Itu trick dan tips untuk you lukis macam mana output untuk clipper kalau dia bagi soalan. Circuit bagi soalan, lepas tu inputnya biasa sinusoidal. You kena lukis macam mana untuk output. Jadi jangan lupa untuk labelkan. Paksi ni apa, dan berapa nilai semua kena labelkan. Okay? Okay, itu saja untuk diode. Okay, sorry saya tercici pula hari tu. Tercici, saya tak pasti ingatkan tak ada dalam final. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.